Yaştan sonra. Maşallah, o da öğrenmiş ama. He, he, öğrenmiş. Vallahi öğrenmiş. Peki teyzem kime yapıyor onu? Kendi kendine yapıyor. He, sen ya? Yani bir şey yapmıyorsunuz şu anda. Kimseye çorap morap bir şey örmüyorsunuz. Örüyorum, örüyorum, ben de örüyorum. He. Ama şu anda yani. Kime örüyorsun? Öyle örüyorum işte. Örüyorsun. He. Beyin sağ mı? Yok. Vefat etmiş. Onun da gitse Ahmet Bey. Sen geline mi örüyorsun yoksa? Geline de örüyorum, kıza da örüyorum işte. Örüyorum. Maşallah, gelinle aran iyidir. He. He. Bana alsa da satlık veririm. Çok güzel yapmışsın teyze ya. Vallahi. Kime, toruna yaptın? Yok, kıza yaptım. Kıza, maşallah. Ha. Ya. Hadi kolay gelsin. Sağ ol. Olasın. Allah senden razı olsun. Burada öğretmenlik ediysen. Wa birayê min ê delalî, ewro ma yê Kilîsê Çunguşî zîyaret kem. Şankuş suka Diyarbekir ya. Feqet Diyarbekir ra 110 kîlometre dûrî yo. Hemen ningan pay bik, bumra. Şş. Ha şu kilise. Hadi şu. Şu. Şu cara şu, kutra mi şu fina cara şu. Şu cara xalwet. Ne, ne, ne? Çira? Tewna Hristiyan nêbîyê? Ne? Çira? Ti Müslüman ê? Ha şu kilise. Ne, ne? Law ginê waro bon mi. Ne, olmaz. Çira? Ne, olmaz. Bomra, tu kilise dî? Ne? Tu ne o ban nêşîyê? He? Ne? Embazê xalo sera şi o xalo? Xalo yara bir fotoğraf yancene. Fotoğraf yancene? Tu şu ino hete yeno. Tamam. Ne, ne, olmaz. Çira? Ne, olmaz. Hewni tu yeno? Ne? Ha şu kilise de ra ku ez bêrî. Hadi. Ne, kilise yaşçı mı? Barışna çin ya? Ne? La bomra. Şş. Ha şu kilise de bêrî. Hadi. Ne, ne, olmaz. Tamam. Wa birayê min ê delalî, nika jû embazê hetê ma yê. Namê ci pars kim? Ha. Fikret. Fikret. Wina ra bê birayê mi, hebê. Ona. Ti dewda, kamcî dew ra yê? Xoyra. Xoyra yê. Ya şî dapîra mi jî Xoyra, maya marda mi. No banê şima ne ke? He. Tiya zamanê va jû xo mardim kewt hepis. Yoksa o ti bîyê verê çend serrî ez amo? Ez qe hepis nêkewt. Nêkewtê? Tiya cîranê şima qe kewt hepis? Nê. Tiya eno banê şima ra nezdî, no cêr. Fikret bira. Peki no kilîse kam bira mendo têvanê? Hristiyanan. Hristiyanan o. Yanî Ermenîyan o, ne ke? Ermenîyan. Peki kes yeno qe tiya zîyaret keno? Ara sıra yenê. Ha, tu va yenê tiya zîyaret kenê kes? Yenê, yenê. Bol yenê, tay yenê? Ara sıra. Peki Avrupalı yenê qe? Ez yenê. Yenê? Peki ê qayîl ê tamîr kirê? Hani muhabbetê ma çinê yanî. Vallahi. He. He. Ama kilîse weş o, ne ke? Ew. Tamîr bo se şima rê da beno rind, ne ke? Zîyaretçî yenê. Tabii. Zîyaretçî yenê, şima îşte xo rê lokante virazenê. Winî ya? Peki geçimê to çiçî ya bira? Ez ticaret uğraşıyorum. Ticaret? Mesela çi kar kenê? Bakkal. Bakkal ê ti? Hı. No jû zamayê başkanî esto. O tawayê to yeno? O lacê xalê min o. To maneno ha. Başkan xalê min o. Başkan rika embazê ma yo. Mehmet abi. Xalê to ha? Ha, rind o. Ne o cêr ronişte bi. Minê no kilîse, gerçi na bîna ci bol weş a. Ma yê xebat kem ke tamîr kem. Ti jî tiya xo rê lokante ya ke. Beno? Tamam. Yo, emrê to est? Berxudar be, Allah razî be. Berxudar be. Dewa to jî weş a, ha? Dewa ma weş a. Xoy bol weş a. Dewa weş a. Dew de arazî esto? Esto. Esto? Şima çi naya ro? Ram. Ma kar û baxçe darî naya. Meyve. Henorî. Şima fasulye lobik ronênanê? E, ma dûnî çinê, ma henarî bolî. Henarî. He. Tamam. Hadi xatirê to. Şima Zazakî zanê? He. Kam dew ra şima? Ez Xoya. He bê. Şima Xoy ra yê? He. Cewrî jû şîîrî yazî kerda Xoy rê. Raşt a, şima xebera şima esta? He bê pêt. He. Se vato? Ez nêzana. Vato koyê Xoy kemerî, keynê Xoy ja reşberî, keno ki jû bitirî berî, kutikê verdê kêverî. He. Şima ne eşnawa? He. Kamî vata? Zuwer vatin de, kam bi? Nêzanê? E. A dewe ser vato, vato Fiseynîya tirşik şîya, guriza Turke şîya, cilaro wişk û waro, sîrona pirparo. Ma dora ez vînit de. Tu înternet dî? Ya? Ma dora ez çika. Tu kotî ra eşnê? Mardora. Maya tu to rê va? E. Maşallah. Na dîla min a, maya tu kotî ra bizano, hêganim? Ez nêzon. Ta hema, he? E, maya mi mi ra vat. Ez tamam. Tamam, hema şim bigîrim, kilîsê bigîrim. Hadi. Tamam. Hema şim cayancı mi rê vaj. Mefta? E. Şima mefta, kilîtî rê vanê ana, mefta? E. Konê hela? No kilît o? E. Tamam. Başka? Tiya zik çi estê? Kral, prenses. Kralî estê. Na kraliçe nîya, na Meryem Ana, hadi bir de. Na kraliçe. Meryem Ana. Kral zik na ya. Meryem Ana. Ha. Mefte ay karı dizi kucak esta. Kotî esta? Namê to çi yo? Emrah. Emrah? Ca fotoğrafê çi esto to va? E, mefte. Ay çi esta, kardî. Kardî esta? Ama şim bunu. Vay Îbrahîmê delalî, ewro ma Çunguş de, Çunguşê Diyarbekirî. No kilîsê Ermenîyan o. Beno ke 1000 serr vêşî vey viraşto. Tiya wextano verê 100 serre nizdîyê 16 hezarî mardim na Çunguş de Ermenî heyat ramito. O çax tabî ki tayn Tirkî jî mîyan bîyê, Zazayî jî bîyê, feqet bolî Ermenî bîyê.